mara celek ngetaktak. Gendingan apa? Yang penting meléna. Makanya sing dadi macem-macem, misi wara cuing pet. Makada gigin cang macepet. Mara lantas kayang gigin cuing kéto. Tenget ternyata ke sejiar jauh. Itu ngawag-ngawagin makanya. Dijo né ngigel. Adi wangon sini. Nggih. Kumanan malu. Eh, budla misi gulun barong tuh. Ngawag-ngawagin makanya sing dadi dini di belega ngawag-ngawag. Eh, di belega. Bungut di belega, pada lima sama jaja. Eh, belega tuh dia busan tuh, nih. Tuh, ditu pura dalem belega. Né nunda busan awak salah ditu alamat. Lama kan datang di pura dalem belega. Apa ada itu? Wayang. Adi kemu awak aja. Beler-beleran nih. Beler-beleran ini. Yo, ini pun sangat luar biasa calon arang ini. Wah, luar biasa. Aja, dija ben ngalih gumi Bono, gumi seni. Selama benar tepuk tangan sih mampu. Tuh, ini sound viral tuh di sini tuh. Ada, Cek. Ini viral tuh. Ada, Cek, sound viral, Cek. Ini apa tuh? Sing. Sing, cang, sing. Ada sound viral, mara busan viral. Apa? Nih, sisian mémé kelas kuda. Singgih tiang kelas 2 SMA. Makanya semenjak awak kaya calon arang dini ké nawang kelas-kelas kuda di sisi. Agak sing ada né PAUD. Apa? PAUD. PAUD. Oh, TK. Oh, yén ané TK tuyuh misi nyantahin kéné. Sini, sini. Ané pertama, Luung. Iya. Nih, sisian mémé. Wah, kelas kuda kita. Singgih tiang ngiring. Coki konén ajaran sisio lah. Tapi yén ci ngalih kéto nu luungan dini. Iya. Kén gumin ci, eh. Iya. Gumin ci apa mai calon arang mesti tepang itu tepun dékor ini lén. Wih, ini dékor luar biasa. Menengok. Oh. Né misi kéné, né. Leluhur. Leluhur. Oh, né leleten. Bungut ci leluhur, leleten. Tawang ci makna udiang misi leluhur. Kenapa? Kenapa misi leluhur? Leluhur to artiné luhur, to artiné di duur, di duur to artiné akasa, né pinaka sangkal ngangon kasa, pinaka simbol akasa, ritatkala Ida tedun napak pertiwi, pang sing ada ané ungkul-ungkul mapan suba ngangon simbol leluhur. Oke, itu bui. Hebat, nak uli Bangli, nah, lamun sekan hebat, jadi buin ketakonan. Apa takonang ci? Kenapa di calon arang di Bono ada nganggon punyan gedang mabuah piu? Nah, gare orahin awak dadi orahin. Biu susu buin jangan saja. Kan biu susu. Nih sih ya. Awak, Ci. Cepan. Oh, biu bakso. Dijan-dijan badon, nanti biun-biun gitu. Tengah-tengah. Tenget ternyata. Iya, iya. Bukan enak kal. Yén dini to aku ares. Oh, ares. Lo, biu batu aku ares tuh. Oke. Bapak, ini patut. Tapi ini, mana? Nggih, Swastiastu, Ki Joko Bodo. Ki Joko Bodo ngawang-ngawangin, ah. Bayu kawin. Anjing ngawang-ngawangin. Aja kenapa ya nganggon gedang, tawang cang? Oh, iya, nganggon punyan gedang. Oh. Kenapa di calon arang nganggon punyan gedang? Oh. Karena gedang to pinaka tatakan pangerehan sangkal ané manggon gedang renteng, renteng to dia rentah, rentah to artiné tua, ritatkala iraga melajah ilmu pangleakan, bahwa ilmu pangleakan itu adalah ilmu yang tertua yang ada di Bali. Oke. Nganggon simbol gedang renteng. Kenapa nganggon gedang asibak? Karena gedang renteng itu ilmu pangleakan, harus kayang punyan gedang bisa makebar. Ini kok si misi-misi batis soalnya. Bisa ngerti. Kenapa nganggo lampu sing ini? hidup. Karena to lampu mahal. Oh, gitu. Joh meli lampu. Iya. Sumatera Barat. Iya, tuh. Bangka. Ci cepet genep, ci. Apa sing nawang, ci? Kemudian ngon biu. Yén nganggo biu bu ketawa kalau nganggo jaja rendang. Apa rendang? Jaja rendang. Iya, ada rendang jaja. Keplok cang, ci. Iya. Eh, rendang to bé sampi mekat, apa, mau getep-getep, nyanyah, to rendang adané. Eh, yén di Negara nak biu getep. Oh. Kéné guyangan di tepuk. Apa guyangan? Sing nawang guyangan. Kéné, kéné guyangan, kéné. Tapi cara cicing jit né semprot spritus aja. Mau beler-beler sing nawang guyangan kéto di tepung sih. Baik sih. Cut guyangan mara celempungan ke porengan to rendang ada di Negara. Godoh. Rendang. To godoh adané lengah lewat. Oh, berubah to. Sing. Iki. Uling tidak mula godoh adané. Eh, makasih namanya kok rain kéné rendang di Negara kéné. Oh, ternyata di Gianyar iban godoh ada kata tua. Iya, Kak Gedang. Rendang. Eh, iya di Negara godoh to di Pengerupukan, di Siriga baru godoh ada. Ogoh, ogoh. Oh, berubah wé. Sing. Kok kejang rubah, ci. Aja. Ada sih namanya tiga. Eh, tiga ini. Ya, cara yo. Dipanggil apa? Apa? Apa ciri khas? Apa sih khas? Ciri khas. Ciri khas. Ciri khas. Awak nak bukun ngigel busané gara-gara. Ada ya? Cuempet dari kertas to gigih. Buang ada. Ada, masa misi kéto isén. Wih, misi kéto isén. Bahasa apa to? Mula kéto ci ngomong. Mula, ada dia pun Negara. Negara. No. No. Ngelik. No. Aduh. Né sisia sing lolos TK né. Eh, yén ero malunan nerega ya dada. Apa? Nerega. Masa takonin mani, iban uli jo, uli nerega. Men apa malunan? Ka, malu ero. Negara. No. Nelik. Iban ngerti ya. Nawang lah gumi. Men apa orang? No, itu. Negara. Ngomong. Becak malunan. Artinya dia mangkian ilmuné. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes jeneng ci cara bareng saé. Nelik galak rengas to. Cek, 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 pakai patuk, cek. Susah sesung, sung, susah. Susah sesung, sung, sesung, sang, sung, cek. Cong, seng, sung, pak, sek, sek, sek. Ijo ada velocity misi cicing tabrak truk gitu. Adi suka bunga. Sakit oleh kolong. Adi misi velocity kaing-kaing adi. Eh, jangan velocity itu dong. Apa velocity? Velocity. Né ajak dadua durhaka. Masa bisa jero mangku keluar. Ajik to. Lah kéné meplik sudah bungané kecak gigih. Angkat cara awak lah polos gigih. Eh, bungut ci polos. Masa jawab? Di busan ki cing aji dua gigih ada velocity gamel gitu. Men, susah disungsung, susah. Apa to? Sing taén mabalik TikTok. Eh, ané beneh to kéné. Inggih. Cula lilung long luleng. Cula lilung long lilung, cula lilung long luleng. Pak, jing, jing, jing. Gitu. Cula sungsung, susah. Susah, susah. Eh, tentu munyi kurang lengkap to. Yén munyi lawak to langsung kaya céncéng. Susah, sungsung, susah. Susah, sungsung, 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 sungsung. Yén di Denpasar mula munyi cicing ké bakat. Lénan kéto sing bakat. Mari kirim terus ke Bali Zoo né. Sing, ya kan bener orang to munyi gamal kéto. Sing cara ci. Kéngkén. Oh. Ané kéngkén. Ané kéngkén. Ané kéngkén. Mau bantu. Aja sangkal, Cin. Eh, yén bawa ada nak kéto, melaib apalagi yo. Apalagi jero mangku melaib. Bareng melaib. Bukan né yo. Nak melaib cang oyong, didian cangé, supaya gendeng. Lima ada to lemah. To gempa, ada né Cin masih ngerti. Makanya sangkal ci hati-hati. Sujati melajahin munyi binatang, sebilang dari suara binatang tuh ada ciri khas dan ada tanda-tanda. Maksud ci? Iya, yén ngetarang anak mamitra. Oh. Apa sih malu? Kéngkén? Cekcek. Adi cekcek. Iya, yén ada anak mamitra né ngetarang pertama tuh cekcek. Contoh. Contoh? Ci mamitra ya né. Ah, contoh. Srét, macelep ci ka bungalo. Hah? Ada bececek ané ngetarang. Kéngkén? Ah. Awak yén ngeluhin cicing di bawah aja. Tuh, yén ané kedua ngetarang anak mamitra apa? Apa? Toké. Toké. Nengok bukannya uli di bedeng, srét. Bédé-bédé. Bangpo. Bangpo. Poké. Yén an pesu jadi mamitra, pesu uli bungalo nyén ngetarang. Nyén? Katak. Adi katak. Matakon katak kéné di depan pintu bungalo. Ci pesu uli bungalo srét, nepukin katak matakon, Bu. Éngkén? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Sing kedut makan sing. Cang sing bani ngolék jero mangku, bé. Cang ngolék jero mangku. Ketes gigin cang, bé. Makanya aduh misi berapa dapat, berapa dapat. Lu kali di bungalo awak dini bisa takonin aja dongkang. Inggih. Kéné yo. Adi dini ngencah, adi dini ngencah. Cicing cah. Nah, ditu tujuan kamar mandi umum koné ditu. Adi apa? Oh, apa kan adi ngencah ditu cicing dadi. Dongkang dadi. Dini yén tongos ngencah joh. Joh. Karangasem. Karangasem. Slak. Slak? Slak témbok. Sia. Tapi dini bagus sing cara iban di Bangli lan suku musa-musa adan awak busan negara. Ora bareng saé. Mula saja. Men cara ya. Cara ya di Bangli, tuh, Calonarang ora iban misi terpal, misi iya, jok rabiok. Wah. Masa di panggung ngai tsunami. Udah bumi dia mau jelek. Adi kena di. Men Bangli. Bangli. Ba. Ba. Bara. Li. Ini gedé sih. Bangli, ba. Bang. Bara. Li. Eh, bener dan bumi. Apa? Bangli, bang, barak. Hihihi. Oh, kan di barak. Ya Allah, sing ngerti aku main timpal. Lu bagusan lu karo dulu kalau rengas, biar cara barongsai. Lu bang, barak, li. Ya Allah, sing ngerti aku main timpal. Apa? Bang, barak, li. Hihihi. Lu cari siapa? Nak luwung aden Bangli. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Ba. Barak. Li. Ini malu nake. Ah. Ini saya sing sabar ya. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Makanya ada pepatah orang, iya. Jaja uli katos, Bangli di bawah senggol dong. Awak duang kali bisa ngaé pepatah gitu. Apa? Sambel seru sama kacaan di kamar kos. Berarti. Sing ngidang ngamah. Ah. Sing ngidang ngamah. Mau kacaan apa ngamah? Pak misi arti nih. Sambel seru sama kacaan di kamar kos. Berarti nih. Negara nih, Bos. Sendol gong. Wih, sendol gong. Apa? Senggol dong. Aduh, masih bisa. Senggol gong. Bisa ora senggol dong. Daripada adan gumin siapa? Siapa? Denpasar. Den. Den. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot. Pekan. Adi anu, anu hak itu, adi. Dia malu. Denpasar, lot peken. Hah? Emangnya sing lot peken? Lu peken, Kang. Peken apa? Peken Badung. Oh, si Badung yang ngelatih si cai. Ih. Oh, si ide peken ke Badung. Miskin. Seperti kata pepatah. Apa? Lele-lele ikan ubur. Bebading. Ubur-ubur ikan lele. Lele-lele ikan ubur. Ada, sorry, sorry. Ubur-ubur ikan lele. Ubur dene. Miskin le. Masa peken ngidé ke Badung? Aja. Lu ci gedé. Apa? Ci beli Bangli lah, ci sing lah. Eh, apa? Ada ci sing lah. Apa? Pasih. Ih. Sing lah. Sing lah pasih. Wah, seperti pepatah mengatakan. Apa? Ubur-ubur ikan lele. Apa? Patuh le. Patuh miskin aja nih, awak lah pasih. Siapa? Iya, belekak di Negara uli kangin neked kauh pasih kok nyanga. Hah? Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Pas. Mencai di ngoyong. Duur pasih, he. Maksud. Eh, maksud. Maksud. Bisa orang maksud. Bener. Eh, yén di pesisir tuh di Negara delod-delod, pokoknya pasih. Oh, delod-delodné, oh, gitu di pesisir. Oh, uli kangin dekat kau pasih. Apa? Uli kangin. Hah? Ada pasih ya lah. Iya lah. Pasih ngalah-ngalah. Ya lah. Ya kuning. Banyu Biru. Gilimanuk, Perancak. Oh, aduh, nak nawang ternyata no. Tuh, ngidih. Sila. Lah. Siapa? Biyen metakon Bangli awak sing lah pasih. Aduh. Eh, cang bek lah pasih Bangli. Siapa? Bang Sanul, dari Terbit, pada kalah. Oh, apa ya? Gebing. Eh, lebih dianya. Nak dini ngelah makanya. Ini sing nawang batas daerah nih. Kayak pasih nak gue nak gue. Oh iya, lo. Gianyar mah lebih lah pasih. Ini tadi ngapain cang ngapain? Oh, pakai itu cang lah pasih. Lebih pasih. Lebih. Ini cang ngapain udah ci bareng? Ih, ci gunung lah pasih. Ci gunung lah. Belegan. Udah sih. Miskin leh. Nah, sengken biarpun cang sing lah pasih sing masalah. Man? Cang lah ni madan sumber air pasih siapa misi yéh. Iya. Iya, di Bangli ada sumber air yang namanya Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur. Cang lah. Sila danu. Ini mata cila. Lah. Awak sinyak kalah. Itu Negara ngelah danu. Danu itu ngelah danu loh. Bah sing nawang apa 2025 Negara pun ngelah danu. Danu apa? Danu Brata. Tabanan dong lah. Eh, Tabanan tuh keberatan yo awak, bah. Amah kan lagi. Bantu gitu. Oh, tepuk tangan awak. Mah dia pasti lebih, aku lebih mana. Dia tadi ngakuin awak, yuk Tabanan apa keberatan awak, bah. Yang penting lah. Lah. Ci. Danu. Danu tempe. Eh, lagi di banci ngomong di jeng ingkang nih. Di pura? Betawang di pura. Oke. Masa di pura orang danu tempe di jeng ci otak ci. Ini yang itu robot kuluk. Ada. Kéweh udah jadi lemah ini. Tadi kéweh. Ah, jadi sinabi gitu. Apa masalah aja danu tempe? Eh, danu tempe itu sing danau. Men? Kas kecil yang dibawa oleh bapak-bapak. Apa tuh? Kompék. Sing kéto ci otak ci loro. Adi? Danu tempe itu adalah danau. Danau apa? Danau. Danau. Danau yang linggahnya lemen tempe. Ya. Danau apa linggah lemen tempe? Apa? Danau cara misi yéh. Tuh misi yéh. Iya, apa? Ya, di tempe. Dia apa di tempe di bedik? Ada. Di sisi lain kebun lali dapet bungut ci yéh. Man? Eh, yén ci melali ke danau tempe, hah? Itu nak beterek dagang lalap. Hah? Lalap. Lalap apa? Tuh, nang orang siap di lele tuh. Oh, kadang di lalap sepeda motor. Eh, lalapa ada lalap. Apa? Lalapa. Aja. Sing ada bener di lemah ni dini nih. Lalap. Lalapa. Lalapan. Lah, daripada iya sangat tahu ya kuang lalap. Eh, nak ulak itu sih, Cang, eh. Cara pelega kas pintu. Eh, jangan, Cang, kok dia singkat pada kan. Oh, nah, bos. Baik, Negara nah, bos. Celana agak koloha, lo lebih jelas. Bin, bin. Jam laga di pengkola. Bin, bin. Sandal ngensut di pagaha. Cek ngangah kena tabia. Cing, di Negara tabia biasa, yén tabia dia lah. Bangli. Oh. Mungkin di Bangli. Iya, di Bangli itu orang di Kintamani, orang tabia, tabia. Oh, tabia. Harus disingkat. Ya, berarti orang baju, bajak. Baju. Hah? Baju. Baju. Oh, misika durin baju. Baju. Sepatu. Sepatu. Aduh, di Jawa beli baju, ru, adi lung kéto warnan baju nani, ru. Ru tuh nyén. Ru, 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 jero, gitu. Oh, ru. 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 Aduh, ini yang makan dia, itu dulu. Sombong, Cai. Lah, walé, Ji. Apa gitu yang viral jani apa? Apa? Lagu Kintamani. Karadang, karadang, karadang. Artiné ngulu. Bawang ada, sunak ada, tabia Maradona. Oh, main sepak bola tabia itu. Jadi, oh, tabia Maradona apa nih? Maradona oper ke Messi ya. Messi oper ke Ronaldo. Ronaldo gula. Apa gula? Gol. Kan iya gitu ngomong. Bisa. Nah, mula kéto di Kintamani, nyama kaja mula kéto bahasa. Negara Karada, Karada. Eh, Karada, Karada. Artiné mundur. Bagus bahasa daripada yuk. Eh, cang wong. Coba. Karat, karat. Karat, karat. Buung ngadrek, karat, karat. Artiné makeprot. Ya, balik motor kan ci bangga, bangga ci. Ih, jelas. Eh, cang kemu lali kan kumin ci kumin désa ditu. Iya, iya. Mau di tengah enam kan mau nongkrong ci mau munyi. Oh, ini masih flora dan fauna nih. Di Bangli sing ada nongcrét. Hah? Crét nong. Eh, liak barak. Cang kemu tengah enam. Ondén tengah enam memunyi nongcrét ci di Sing ada nongcrét. Gua buktiin cang ingat. Inggih. Nongcrét, nongcrét, nongcrét. Ci boleh ninga di Bangli lah sing kéto munyiné. Crét nong, crét nong, crét nong. Makanya ke Bangli di perbatasan Bangli itu mereren malu. Crét apa nong nih? Amun crét baru jalan, amun nong ngoyong. Mana cang ingat nongcrét ingat. Nah, crét nong, nah. Hapus, eh, hapus jadi GBA nih. Apa GBA? Dua di uyut tadi. Mau kébék. Kerupuk yang di Negara nak GBA. Medal daun. Musim gugur. Cang, tuh, yo masalah tuh, cang orang pelih, cang kemu. Oh. Tinggal munyi binatang tuh, kan nongcrét katanya. Binatang nih Cina. Tuh, ini sani kalau biasa munyi ya. Nongcrét. Oh, binatang tuh. Oh. Apa? Nongcrét. Di Bangli. Crét nong. Oh. Eh, di Negara lali. Nggih. Sing paling iban, misi nongcrét, crét nong. Yén di Negara besi ada binatang tuh. Apa? Congereret. Apa? Congereret. Ada congereret. Nah, itu punya congereret, congereret. Nah, kali apa nya sing ngeliwat, pang sing misi nanti di perbatasan. Kok macet crét malu-malu majalan. Macam itu cetak terak cai. Ini Negara congereret, congereret. Ah, iya, cai. Makanya nak Negara tuh yén alia dadi pemimpin paling unggul aja nak Denpasar aja nak Bangli. Di Bangli unggul nih, bo. Awak kamu kan biasa logat yo cara bunter-bunter gitu loh. Apa bunter-bunter? Di kota yo bunter onyo kayaknya bibih asal terakhir ngomong. Mau apa kulit gue yo? Mau menjemu bajunya yo. Yén tuh dadi pemimpin si cocok, apa win si cai. Ih, maksudnya apa salah sih? Mau ngomong ada perempuan. Itu apa win di sini kene dong? Apa deh? Ané masa-masa gaul di Denpasar. Iya. Lecing ané misi gitu. Oh, itu masih anak muda tuh biasanya. Iya, iya, iya. Eh, orang ini baru datang. Eh, orang ini. Oh. Klé, gitu ya di Negara klé celana golok. Klé. Klés. Klé. Makanya, jadi ada di pemimpin. Nah, pemimpin tegas, nak Negara paling cocok. Jadi pemimpin. Yang ini kendang benar. Lih. Memang repot, nuyung untak. Itu betara. Tadi pemimpin, jangan dijembreng. Apa jembreng? Coba nih bungut patuh jane. Kece. Berubah tuh. Sing. Ini Negara sudah hujan balas kece. Becek. Nah. Jadi pemimpin. Di pemimpin. Siap, gerak. Keren. Tadi keren milu dah lemah. Lencang depan, gerak. Malu-malu munyi amula, kau dah nak pingsan. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Ya nak di Bangli tuh dia benyah pemimpin. Nyah. Entoh. Siap gerak. Lencang depan no. Tegak gerak. Hormat senjata. Pasukannya nyawa. Iya. Oh, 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 oh. Denpasar nih jelek ah. Ada. Kle, siap gerak cih. Kle, lendep cih. Apa lendep? Lencang depan. Men balik kulkul apa? Lekul. Ah, balik laju. Leja. Lencang depan lendep. Pasukannya nyawa. Iya. Kle tumpek cih. Adi tumpek. Tumpek lendep. Landep. Begitu di Banten. Kle, hormat senjata. Sing mati ben musuh yang perang. Adi. Men hormat senjata. Bancang peluru. Ci sing nawang, ci. Enggak. Cang kenapa tentara cang itu? Enggak. Hormat senjata. Siap nembak tentara cang. Oh gitu. Makanya Ci sombong, cai. Enggak. Nah, negara paling luung dadi pemimpin, ci sap. Ada pergub terbaru, setiap hari Kamis harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Masalah apa? Yén ada lantas upacara bertepatan hari Kamis, nyidang ci dadi pemimpin. Nganggo bahasa Bali. Nganggo bahasa Bali. Bang, awak apa bahasa Bali apa? Bisa, ci. Iya, itu kali bahasa Bali, bahasa genep kelawan. Bahasa genep kayak lawar tuh. Ada. Kan bisa. Seken, Bang, awak GWS. Apa GWS? Seni kayak itu. CGT. Waduh, Bu. Bahasa apa? Inggris. Bui. Sing kalah cai di Bangli gumi pariwisata. Tes. Nah, tadi tes bahasa Inggris. Nah. Berhitung. Nah. Satu. One, dua, two, tiga, three, 10, 10, 20, 10, 10. 30. 10, 10, 10. Eh, sila bungut Cina. Enggak. Jangan di mobil cang ya. Enggak. Aku klakson, ten, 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 ten. Nah, tes bahasa Indonesia. Ya. Bahasa Bali. Nah. Bahasa Inggris. Nah. Awas binyang bahasa Inggris. Masuk, Pak. Siap. Gerak. Eh, kamu bungut Cina. Hah? Bahasa Bali. Ayo. Majeng ring preroda. Apa preroda? Pasuka. Apa pasuka? Kan preroda dia. Preroda ada. Sing ngerti apa nih? Majeng ring preroda. Sayaga ngraris. Sayaga ngraris. Nanti pura ngiring sayaga, sayaga, siap-siap. Yén sayaga, siap, ngraris, gerak. Jeneng. Apa jeneng? Koné. Kayak bahasa Inggris gitu, mah. Iya. Dik. Aja jantungan. Oh, pakai itu Inggris mulu apa? Oh, gitu. Oke. Dik. Ladies and gentlemen. This. This is apa? This bread. Chicken motion. Ada chicken motion. Chicken siap, motion gerak, siap gerak. Chicken motion. Siap apa? Aku sih bread chicken. Kang Wal bahasa Inggris tuh. Lencang depan. Gerak. Anggih. Unggaha tangan ring arep ngraris. Unggaha tadi. Itu unggaha. Arep. Lencang depan. Sing ngerti apa pojoknya. Unggaha tangan ring arep ngraris. Woi. Unggaha tangan. Bahasa Inggris petang, kunci. That's right. Unggaha tangan ring arep. Coba mau balik. Oh, jangan, Ra. Ladies and gentlemen, this is your hand upload. Upload. Yang di Facebook ngunggah, bahasa Inggrisnya ngupload. Unggahang tangan ring arep, this is your hand. Unggahang, upload. Wah, kan sing di R3 upload. Hah? Dan ini lah. Gak gerak. Ah! Pemimpin apa dong? Adi kuangan bungut pemimpin ini. Sing nawang apa? Tegak, gerak, tegak, gerak. Tegak, oke. Tegak. Tegak, gerak. Ayo. Tedunan, alon-alon, ngraris. Men suud unggaha kan tedunan. Oh, suud unggaha tedunan. Pas. Ladies and gentlemen, download. Adi download. Men suud unggaha tedunan, amun suud ngupload, download. Aja. Ya download harapannya harap turun. Bahasa Inggris tuh. That's right. Bahasa Inggris. Nah, ya saja sih. Gua kayak gua ngap nah. Nah. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Terus tahu nih. Kepada bendera merah putih. Tanggung kunci bahasa Inggris. Ayo. Majeng ring Sang Hyang Kober. Hah? Sang Hyang Kober? Kan bendera. Oh. Kober. Ayo, majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Bang? Bara petak putih sing ngerti aku pojoknya. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Unggaha tangan ring samping pelengan raris. Pelengan, pelengan. Oh, ada nih peleng, peleng. Tapi bahasa Inggris sih pikir. Eh, saya ngerti sih. Unggaha tangan ring samping peleng. Di. Prison Break. Susu bendera. Susu bendera. Prison Break nak bendera merah putih. Belum gitu. This is Prison Break. Beleng yang lemene di sini, beleng ya dia. Ngerenes. Hei, masih bahasa Inggris tuh. Bahasa anak timur. Ngeheng, ngeheng. Kagak, ketemu ini. Ngawang-ngawang. Aja, no, apa cik-cik-cik? Cik, sing nawang apa, lemone? Unduk né jani dini raga mamareka di keri, keri, keri. Keriri memberi, bebeke putih jambul. Ke di Kediri. Raja. Cai pang nawang pang sing raga dini macanduk. Nyinjin. Kadung ida raga macanduk sap ke keadaan ini. Kewala suud cing orang cara busan, ci Denpasar paling luung, Negara paling hebat, Bangli jelek, Bangli luung, Negara jelek, Denpasar jelek, suud gitu. Adi gitu. Iraga hidup di gumi Bali itu setiap ada kekurangan pasti ada kelebihan. Yén cang lah kekurangan, isilah dengan kelebihan yang kalian punya. Patuh cara ini. Ya, pang setata raket raga mapasemetonan di nyama Bali. Bener. Yén suba cara jani lantas kéné unduk gumi di Kediri Raja. Nah, terus suba. Kadi rasa telah panjaké mati, peplek-plek. Bener. Né jani yén iraga rena maragatang bicara buka kéné. Kuang. Sing kal pragat. Bener. Mapan ngelah pinaka tabeng wijang kadang aling-aling dini di jagat Kediri Raja nu bena besik. Dané rakriana tas karema guna. Pang sing ulian ci ajak ijang. Nyangsan-nyangsan benyah gumi Kediri. Bener. Jalan tangkil ring linggih Ida Gusti Patih. Sing nyidang raga maragat. Kéngkén cara nak tangkil. Biasa ngaba banten. Sing kéto. Itu tangkil Madura yo to. Ini maksud tangkil ring. Mani. Halo, halo. Inggih. Yén kéné, Ida Dané Gusti Patih. Hah? Jawabannya ada telu kan yang penting. Apa? Inggih tu, napi tu? Oh, kénten tu. Inggih tu, napi tu? Oh, kénten tu. Mundur, awan nak tumbe-tumbe soal tangkil. Jiwa lenjor. But legu. Ci nawang melonan ke puri ci matut. Duduk cepat isuk. Song, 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 song. Munyi gong aja kelentong. Kipas genep.